Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam satu lagi janji Alkitab yang dimana kita akan melihat pada hari ini di Roma pasal 4 ayat yang ketiga. Roma 书第4章第3节 Romans chapter 4 verse 3. Roma pasal 4 ayat yang ketiga. Sebab apakah dikatakan nas kitab suci? Lalu percayalah Abraham kepada Tuhan, dan Tuhan menghidungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Ini adalah cerita tentang Abraham, di mana dalam hidupnya kita boleh satu kategori di mana dia berada dalam satu situasi ataupun keadaan ataupun yang dipanggil seorang yang mempunyai iman yang besar. Dari mana iman yang besar ini? Memang kita tahu Tuhan pernah bercakap dengan dia, pernah Tuhan memanggil dia sebagai kawan, sahabatku, dan banyak sekali kita melihat di mana Tuhan telah memberi satu gambaran yang melihat dengan jelas Abraham seorang yang memberi iman yang besar. Tapi kita juga boleh lihat imannya itu yang membuat dia seperti Ibrani pasal 11 mengatakan, waktu Tuhan panggil dia, dia taat. Walaupun dia tahu di mana dia pergi, tapi dengan iman dia taat dan pergi saja. Nah, iman yang demikian yang hari ini kita akan lihat berdasarkan Roma pasal 4 melalui Abraham. Saya percaya iman yang sama seperti yang kita ada adalah waktu kita percaya kepada Tuhan Yesus, melihat apa yang berlaku di atas salib. Itunya yang dimana iman itu dengan percayanya kepada Tuhan yang akan membuat kita dosa itu akan diampuni. Di mana dengan iman dosa itu akan dihapuskan. Dengan iman itu kita tidak lagi dituduh, tapi Tuhan Yesus telah mengambil semuanya dengan satu karunia, kasih karunia yang diberikan oleh Allah, sebab iman itu di dalam Tuhan Yesus. Perkara yang kedua di mana iman itu dapat menolong kita adalah ia akan membuat kita benar. Iman yang sama telah menyelamatkan kita, membuat dosa kita diampuni. Itunya iman yang akan membuat kita benar. Jadi dari ayat ini kita boleh bergambarkan bahawa Allah bukan saja mengampuni kita, tapi dia juga memberikan kita daripada kebenarannya, yang membuat kita hidup ini telah menjadi benar. Bukannya palsu benar, righteous. Maksudnya kita ini boleh menjadi seorang yang tidak berdosa, yang suci, yang dimana hidup ini sentiasa boleh membuat kita dipanggil benar dalam bantuan ataupun kasih karunia daripada Allah sendiri. Amin. Ya, jadi itu yang kita akan melihat bahawa dengan iman yang kita ada di dalam Tuhan Yesus, janjinya bukan saja kita dapat disucikan, diampuni dosanya, tapi juga kita boleh melihat hari ini Tuhan boleh memberi kita seperti membuat kita memakai baju kebenaran itu, righteousness. Jadi inilah yang dikatakan dalam kitab suci, ataupun daripada kitab. Hari ini kita harus memegang dan menuntut janji itu, di dalam mana sentiasanya di dalam Tuhan kita tidak bukan tidak perlu takut ataupun khawatir, tapi kita harus fokus kepada kalau kita ada iman di dalam Tuhan, sebab kepercayaan itu bahawa kita juga akan dipanggil benar, adapun Tuhan akan menghidungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Amin. Jadi saya rasa ini sangat penting bagi kita hari ini, supaya waktu kita berdiri di hadapan orang lain, kita dapat mengisytiharkan ataupun orang dapat mengenal pasti bahawa kita ini adalah orang yang dihidungkan benar di dalam Tuhan, sebab
iman yang membuat kita percaya kepadanya. Amin. Tuntutlah janji ini dalam hidupmu, supaya kita ini dapat berdiri teguh dan juga taunya hidup yang bagaimana itu. Hidupnya yang di mana kita tidak perlu khawatir ataupun berusaha terlalu kuat untuk mencapai kebenaran. Hanya sebab iman yang kita ada, Tuhan seperti mentransformasikan kita, memberi kita pakaian yang baru, pakaian yang dipanggil kebenaran itu, yang akan membuat kita ini sentiasa dalam keadaan dipulihkan dan menuju kepada kebenaran. Kalau baju kebenaran itu sentiasa kita bilang putih jadi selepas kita pakai jubah yang putih itu yang menggambarkan kebenaran itu, akan membuat kita sentiasa adanya keyakinan di mana kita bukan saja dapat berdiri ada depan di depan Allah dan begitu di hadapan orang-orang yang di persekitaran kita. Itu juga akan mengingatkan kita sentiasanya, pastikan kita akan menjaga kebenaran itu, melindungi kebenaran itu. Seperti kalau saya pada hari Minggu, saya pakai jubah putih itu yang jubahnya untuk padri. Sentiasa saya akan memastikan saya tidak akan mengkotorkan dia. Dia juga mengingatkan saya sekali lagi, ini panggilanmu, ini kerjamu, ini posisi kamu, inilah pendirian yang kamu harus, inilah sikap yang kamu harus ada, inilah perangai yang kamu harus, inilah cara kamu melayani. Semuanya itu itu yang akan membawa satu transformasi yang akan membuat saya semakin dekat dan juga semakin orang bilang mirip kepada Tuhan Yesus. Amin. Itu sebagai satu peringatan, tapi dia semuanya bermula dari apa? Dari iman kita. Amin. Jadi Tuhan memberkati untuk hari yang baru. Sentiasa kita akan menuntut janji-janji Alkitab seperti inilah. Ini kita sudah sampai 128 sudah. Saya harap kamu sudah mengingat dan menghafalkan ayat-ayat seperti itu. Kalau sudah ada lebih dari 100 janji, pastinya sentiasa hidup ini akan menjadi kuat dan teguh di dalam Tuhan. Amin. Tuhan memberkati. Sentiasa jaga diri seperti yang dikatakan saya selalunya. Kita jaga kita, sama-sama kita melihat dan berdoa bahwa Tuhan sentiasa melindungi kita, khususnya bagi anda yang sentiasa harus berada di luar untuk kerja dan sebagainya. Perlindungan yang begitu bukan saja untuk kamu, tapi untuk orang-orang yang disayangi. Amin. Tuhan memberkati. Ada hari yang baru. Sentiasa biarlah kasih karunia Tuhan akan melimpah dalam kehidupan kamu. Amin.